Erruet e oan e Pariz e penn-kentañ ar c'hantved tremenet. Kerkent a oa bet savet penaos un hent-houarn, ul linenn Paris-Brest 'benn ar fin. Setu, ya, diwar... Ar familh? Ya, setu. Ar familh a oa deuet d'ar poent-se. Ha graet em eus un enklask evit gouzout petra petra a rae ma ma zud-kozh kwa, ma zad-kozh. Hag a laboure 'barzh ar Gaz da Frañs 'benn ar fin. Ha soñj a ra din a oa chauffeur, chauffeur a oa skrivet war ar paperioù. Met 'benn ar fin a oa penaos karger eo penaos ar glaou 'barzh ar fornioù evit ober gaz. Ur gwall-darvoud en deus bet ha marv eo marv eo penaos e Pariz ivez. Er bloavezhioù 1911. Na dad-kozh? Ya, setu. Neuze mamm-gozh dre zigarez penaos ar brezel 14 ma 'feus c'hoant a zo deut en-dro e Breizh. Setu. Gant ma zad, ma zad a oa ganet e 1908. Setu. Deut e oan e Breizh en-dro. Setu. Ha c'hoarvezet zo memes tra evidon benn ar fin peogwir me evit an eil brezel-bed ma 'feus c'hoant a oan deut en-dro e Breizh ivez, ganet e Sant-Ni ivez ha deut en-dro e Breizh, setu. Ha chomet eno e-pad ar brezel. Ma zad ha penaos a laboure evit penaos diskargañ sukr, se zo un dra sot hein, deus un gobaroù ma 'feus c'hoant, war war ur stêr Seine. Ha setu. Gant ar bal-daol? Penaos? Gant ar bal? Nann, nann, war war e gein hein. Ya, ya. Ha diskarg a rae sukr ma 'feus c'hoant hag ur sukr ma 'feus c'hoant ha dre forzh frotañ war e gein a oa diaes da pareañ ma 'feus c'hoant. Ober a ra ur skrignad a oa e gein kwa se ha poan en doa da pareañ. Ha tout e vuhez he deus graet an dra-se? Nann, toullbac'het eo bet hein, gant an Alamanted, hein, setu pezh a zo c'hoarvezet. Ha kaset a oa bet, toullbac'het a oa bet e Drancy. Petra a oa rebechet dezhañ Netra, hein, zourrad a oa, toullbac'het a oa bet. Ha kaset en Alamagn e-pad pemp bloaz benn ar fin. Hein. Deut ni, ni bugale a oamp chomet e Breizh ti, ti hon zud-kozh benn ar fin. Hag hor bugaleaj a zo bet tremenet e Breizh. A-benn ar fin, desket hon eus, se zo kurius, hein, desket hon eus penaos galleg e Breizh. Peogwir an dud kozh ma 'feus c'hoant na ouie ket na ouie ket galleg tamm ebet hein. Voilà, setu. Setu, da gentañ e ouiez brezhoneg neuze? Ba ar gerioù kentañ am eus distaget a oa e brezhoneg hein, setu. Ha da c'houde 'peus desket galleg? Ba desket hon eus galleg e Breizh. An dra e oa mare ar brezel neuze. War-dro ar bloavezhioù a-raok ar bloavezhioù 40. Setu. Kaset on bet da skol War-dro bloavezh 40 marteze, hein, n'ouzon ket re. Hein. Me 'm eus ganet e 1936. Hon skolaad, kaset on bet da skol war-dro pemp bloaz pe c'hwec'h marteze. Se ra 1940. Ganet amañ e Pariz? Ya, ya, ya. Kaset diouzhtu da Vreizh. Da Vreizh. Ba ya. Abalamour da beta deja? Hag penaos, un den a oa bet, a oa deuet da gerc'hat ac'hanon, oa ispiser Kerduel, Jean Monnier anv. Ha Abalamour da beta e oas bet kaset da Vreizh neuze? Ba n'ouzon ket re, hein, met ma 1936 a oa, hein. Bec'h a oa penaos e Pariz. Hein. Ya, ne oa ket ne oa ket amzer da ober war da dad a oa e Pariz d'ar poent-se. Ah bah ya, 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 tout, tout, ya, ya, setu, setu. Ha te oa bet kaset da Vreizh Ba quasiment diouzhtu, hein, peogwir... Pension, ma kerez, e bar ti da vamm-gozh. Non, tu, tu ma zad-kozh a oan bet kaset. Ya, ya. Hag erruet e oamp e gar Mousteru, hag Jean Mogn, ispiser Gurnuel, a oa deuet da gerc'hat an... Ya, setu. Neuze e oas chomet aon e-pad Er frapad mat. Ba da lâret eo goude ur pennad amzer ma feus c'hoant a wel penaos ne labouremp ket mat a-walc'h ar skol a oamp bet kaset d'ar pañsion e Boulvriag. Hag oamp chomet tri bloaz. Ha da zud neuze e oant e Pariz atav, e labourat? Ma zad a oa bet toullbac'het ha kaset en Bro-Alamagn, ha ma mamm a oa chomet da labourat tro Bariz, e Pilvonder a laboure. Hag ne deue ket alies? Ah ben nann, wech an amzer, met bon, gwir eo. Ha da vamm a oa deus Breizh ivez? Ah bah ya, hein, ouais, just, hein, ya. Ganet a oa bet e Mousteru e 1914 ha n'eus ket anavezet e dad peogwir e dad a zo a zo bet marv, zo bet lazhet e brezel e brezel 14, e brezel vras. Setu ne oa nemet brezhoneg e Grunuel. Ah bah ya, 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 ya. Da lâret eo, mamm-gozh ne ouie ket brezhoneg tamm ebet, hein, ret e oa gant... Galleg. Penaos? Galleg. Ne oar, ya, ya, ne ouie ket, ne ouie ket galleg tamm ebet, hein, ret e oa mont dre ar brezhoneg ganti, hein. E-barzh an atant, marteze? Ya, ouais, just, ya. En ti-feurm, ya. Ya, ha war un dro, ha penaos, ma mamm-gozh en deus goude marv ma zad-kozh gwir a-benn ar fin, en deus dimezet anezho gant gant ur paotr deus Gurnuel. Setu. Ha deuet e oa an den-se e oa deuet da vezañ sakres, sakres Gurnuel. Pep hini en doa penaos an dachenn d'ober hein, reiñ boued d'al lapined pe d'ar yer pe me oar-me hein. Ya, erruet en oad penaos mont a raemp da vesaat ar saout ivez evel-just hein. Ha ma zad a oa penaos ur penn kalet hein. Pa veze penaos bombardet el lec'h a oa, mont a rae kuit. Ret e oa penaos kement a oa bet harzet 'benn ar fin. Chomet a oa pemp bloaz toullbac'het ya ya ya. Toullbac'het ha liberet neuze. Petamant aet kuit e veze liberet. Non, non, met harzet a oa pep tro gant gant an Almant ha toullbac'het anezho hein. Ya. Setu eo deuet eo aet kuit pa oa liberet neuze gant an Amerikaned pe... Ya, setu, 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 ya, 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 ya. Ha bet e oan penaos kerc'hat anezhañ peogwir e oa a oa erruet e ti-gar Mousteru ivez. Aet e oa mennañ gant gant un tad-kozh gant ur c'harr rodoù kaoutchouc mar plij. Ya. Pegeit out chomet e Breizh war-lerc'h ar brezel neuze? Ba betek a oan 12 vloaz. Distro da Bariz? Ba ya, e Sant-Denis 'wel. Gant da zud neuze? Ba ya, setu, ya, ya. Hag a laboure atav war ar sukr? D'ar poent-se? Ah non, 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 non. Non, pal ma zad, ken maleurus a oa bet pe oa, pe oa young, ma façon. Peogwir Mont a rae da labourat da Jersey ha n'ouzon ket pelec'h ha gant gant e eontr Jean Jean Gall a oa e anv. Ha penaos e e pal a oa penaos bezañ penaos kargad da labourat da labourat 'barzh penaos ur melestradurezh bennak hein. Aet e oa da labourat well e dad 'benn ar fin, aet e oa da labourat un uzin a veze graet gaz, ar gaz gaz da vil a veze graet aze. Amañ, un tu bennak e Pariz. Ya. Studioù Ba da lâret eo kaset e oan bet er pañsion e-pad ar brezel. Well na oan ket evit labourat mat e-lec'h a oamp, a oan bet kaset da ti ar veleien da studiañ hag a oan chomet tri bloaz eno. Ne oan ket bet maleürus tamm ebet hein. Met ret e oa penaos mont gant lusk lusk ar pañsion eo da lâret eo sevel abred, mont d'en em walc'hiñ, mont da zebriñ, tout et. Pedennoù a veze graet ivez penaos ar beure. Diouzhtu da Ba da lâret eo bet bet studiet 'm eus betek ur santifikad ma fason e vez lâret e Breizh met lakaat a ran bet maez meur a wech ha ne oan ket techet da deskiñ setu. Ha graet em eus ur stummadur ha mentor. Da vare-se e oa labour hein, goude ar brezel hein. Ret e oa adsavel pep tra hein. Ur mare em eus en em lakaet war ma goust. Savet 'm eus penaos un embregerezh a-benn ar fin hein, war ar memes micher, war war minterezh peogwir e vez graet. Ah ya, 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 20 vloaz a oan chomet war ma goust. Betek 12 oan bet memes tra o labourat hein. Neuze aze emaout war ar foto. Ya, un duar. Me eo penaos un duar. Ar vrasañ ma fason. Ya. Hag piv eo ar vaouez? Ar vaouez? Ma mamm. Ma mamm. Ya, ya. An dra zo e Gurunuel neuze? Ya, ya, ya. E-kreiz bourg Gurnuel a oa. Penaos, graet e vez eus un ti-se c'hoazh, ti, ti ar sakrist. Hag ar poltred-se a zo bet tennet e Gwengamp e bloavezh 1940. N'ouzon ket ma vez gwelet mat, met... Ya, ba brepet hein, se zo ya se zo e Gwengamp. Ti chouette, chouette a oa penaos ur poltrijer. Ha se zo penaos se zo de n'ouzon ket ma ma c'hellit Se zo bet tennet de ma badeziant. Diskouez 'ta. Hag eo ma zud-kozh, ya ma zad-kozh. Ma zad-kozh ha ma mamm-gozh, ya, ya, ya. Ha amañ zo oh, oh, ma zad. An oto brav a zo aet. Penaos? An oto, eo. Ah bah ya, met se zo penaos... Oh, mais... Ya, se zo penaos... Ma zad, e Pariz pa oa deuet e Bariz a-raok ar brezel neuze. Mais ur paotr koant a oa ma zad hein. Se zo ma zad. Ma zud-kozh Neuze, hag te zo pehini Hini, un duar a zo me hini eo. An duar? Ya. Hini zo blev du hein. Ya. Egile zo da vreur neuze? Ya, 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 setu ya. War daoulin ma zad-kozh ha ma mamm-gozh. E osti 'benn ar fin hein, o troc'hañ troc'hañ ed hein. Ar re zo penaos o lemmañ o filzier a zo ma eonted. Ha hini zo penaos gant ur voutailh war an douar aze. Me hini eo. Karget oan da da reiñ boeson d'an dud. Aze zo penaos ur paotr a oa a oa bet tennet pe oa deuet ma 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 zad en-dro deus deus ar brezel. Gant ar c'hezeg. Ya. Er gêr. Ya, ya, ya. Neuze piv zo war ar poltred aze? Ma zad, ma baeron, eonted, ha n'ouzon ket piv c'hoazh. Ya, ya, ya. Hag amañ a zo penaos ma mamm hag ur breur dezhi. Atav er memes ti hein. Penaos? Ah bah ya, evel-just hein, ya, ya. Gant un azen. Penaos? Gant un azen. Nann, nann, un ebeul hein. Un ebeul eo. Ah ya, ya, ya. Kontet 'm eus penaos traoù traoù iskis a oa chomet em spered ma feus-c'hoant. Hag lavaret a ran ur wech a oamp ouzh taol hag a oa deuet penaos an ebeul 'barzh an ti, gwenn a oa e benn betek e daoulagad ha lonket en doa penaos ur c'helornad penaos koaven. Dienn e vez evidoc'h er bro. Ur sailhad evidomp-ni. Ya, ya. Setu. N'eo ket ur sailh, hein, ar c'helornad eo tu Bro-Dreger. Hein. Ya, e Bro-Dreger eo ar c'helorn.